mu manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yang go tunggabi si sobbaon manang sioloan patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai honau humna dosogot akka na marsineang di goarna patik pau paton ingot hamu ma pabadia honare minggui di naonomari maula hamuna sa siulonmu alai yang goari papituhoni ari paradiana ni Jehovah de batamdoi dang jadi ho mangula anggo di nasadari i manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isi ni hutani halak pe namang ibati hutam ay di naonomari do di topa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di hari papituhoni di bahini do ubain na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai atong rap mangidogo mahita sian Tuhan de bata ali Tuhan de bata say pargugoy mahami mangulahon mahobar tupati amin maredeta Tata potrima dosata tu debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanamina di benua gijang. Hodo na patupahod hasani dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matubagasar rohanami hasesani dosa nami. Lehon matuhami todim na badiyay. Asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alay asahot rohanami marhapor siyaon. Lao manggotapon na sa dohot rohapor tibiyon. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangolu. Jala na badiya. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Para si roha jala pardenggan basa do Jehovah. Labat terima sejarah pala si roha godang. Dang dibayat tu hita hobbar tu akka dosata. Jala dang dibalosson tu hita hobbar tu akka hajahatota.
Songon asini rohani ama midaka anakna, asini rohani Jehovah diaka na makabiari ibana. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Mari deta. Epistel di hari Mingguon di enet sian pesalmen bidu 140 pitu mamuk kasian ayat 12 saat rodi ayat 20 tajahama marsika soring. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ibana mabain marhademahon perbalohamu di pamahap dohot eme namar miak. Ibana namang alehon abolas songon ibulu ni biru-biru disabur hoddo nabur songon sirabun. Ibana manongos hatana, gabe malala kai, di paborhat anginna mabaur ma aka aik. Dangdung di bayan songoni yang go tu manangise bang soparbegu, jaladang di boto nasida akau humna, haleluya, ima sahatna. Mertua doakan atau mangihon hatani debata jalan opiopsa. Amin. Mari dehita.
hati dakon maha porseao tai songon nahini hati dakon idong atas saha porseaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona sohatu dosan na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon di si Maria na gabe-gabean serta di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman di silatus nama tetarpajal do ibana di hati narsila na tuatuan utuan di tanah na mulak mangulu di hari patuluhan nama naik ke surga lahudu tu siamu di kata Jehovah nama naik pargoguna suatu sini si maibana pangulak sebut tanah on manghuni halak na mangulu do nama Porsia. Tabi gema korsian punguan lansia diuduti kor ama partukuan. Tabi gema korsian punguan ama partukuan.
Titing namasa di Huriata Minggu tanggal 4 Januari 2026. Naparjolo dak danak nasorang. Di basa-basa tuhata do dak danak di keluarga ni amang marupa es sinaga inang boru nadeak. Sada dak danak boru na di hari Rabu 31 Desember 2025. Maringanan di Jalan Gandaria 2, RT Walu, RW 2 Kelurahan Pekayon, Kecamatan Pasar Rebo, Mana Uik Sapulsada. Napaduahon Dewan Koinonia. Mamuka hari Minggu 10 Januari 2026 parmingguan sekolah minggu masuk mamuse songon nasomal. Jala gabungan di awal tahun di Pasada pukul 10 WIB. Napatuluhon Dewan Diakonia seksi sosial. Tabuan maritang yang tak akar ruas nihuriana di bagasan parsahiton songon nongtar surat di titing tak. Napapaton Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 25-27. Laporan parhepengon Panitia Pembangunan Bui Mata Jaha di Warta Naung Tatio B. Napalimahon Boa-Boa. Mulai sadarion Minggu 4 Januari 2026 live streaming nasomalna di Patupa di Parmingguon pukul 7, gabe di Patupa ma di Parmingguon pukul 10 WIB. Namangihut goar ni ruas naung pasahaton pelian tahun periode Januari 25 saat 4 Januari 2026 Boi Mata Jaha di Warta Jemaat Marhite Barkot Gereja. Napaunopon ruas namoding. Nunga marujungolu ruas nihuriata ima inang Veronica boru sinambela manang naitio umur 40 tahun. Hinabaluhon ni amang Deni Sibarani inganan nasida di Jalan Asem D45 100 lalu Kapadia Cibubur Manang Uik Walu modding na di hari Jumat 2 Januari 2026 tudean di hari Minggu tanggal 4 Januari 2026 di TPU Pondok Ranggon Los Taboma di Parminggu sadarion di Patupado Parmingguan di Rumah Duka pukul 8 WIB. Alania manginang jongjong mahita salhuna. Ujung pardalanan ningolu ni dongat taon laos paingoton hita do sude nang hita pe disadatiki tongdo songon nasida ikon modding alani i totong mahita marpakirimon namangolu saleleng di Portibion jala sahobas manang sadihari pehita laho manadikon tanoon taingok ma dihatani tuhata di panggukapon 14 ayat 10 lubi martua ma akan mate di bagasan Tuhani olat nion tutu di doktor di masoho manasida sian paru kilon nasida aina mangihok matu nasida niula nasidai tabo masude keluarga nang sesolhot nanti tinggal honi dongata nang ujumul modingi asa anggiat ma tuhata na mangapuli nasida alani martang yang mahita di bagasan rohat tabi. De mahita. Tuhan
idul mahita manginang. Songonima titing di binggu tasadarion maulai tema di tuhata. Mare dehita sian buku ede nomor 137 laos tapasa ma peliata.
Dameni debata na sumuruk sia saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon horas madita saluna. Hatani Tuhata turpuk janita si pahusor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion, minggu parjolo, duk taon na baru. Imana tersurat di buku Evangelium misi Yohanes. Bidusada, mamuka maisian ayat 10, sahatu ayat 10 Yohanes sada ayat 10 sahatu 10 tapai hutihu ma di bagasar rohat tabi di portibio kiad do ibana jala marhite sian ibana do majadi portibion hape dang ditada portibion ibana Narodo ibana, manopo na di ibana hiyan, gabedang di jakon akka na di ibanai ibana, alay manakpiga na majakon ibana, tusido di leak kuaso, asa gabe anak ni debata na sida, akka na porsea di guarra, ima akka na sotubu sia mudar, manak sia sakka mi daging, manak sia sakka mi bawa, tuk sia debatado, gabe daging mahatai, jala maringat di tonga-tonga ni hitaon, jadi huidahami ma, hasangapon nai, ima hasangapon ni anak sasada, nasian amai gok asiniroha dohot hasitongan di hati dako si Yohanes do ibana ainin nama odo ibana nahudohi narosia pudiku jumolo do ibana adong asa au ai parjolohiad do ibana ai siak kamoraon nado saluhut tita majalo ima asiniroha naso marnamotok ai marhite sia simusado di leon anggopatiki alai hinorhon ni Yesus Kristus do majadi asiniroha dohot hasitongan ido sahana hamuna kadonga saha porseaon hita hurian itu hata narak marpungu di minggutas sadarion. Selamat tahun baru madi hita saluna. Selamat tahun baru madi hita saluna. Parjolo sahali tuksido mauliate mahita tutu hata. Alasi doho tolongi rohani Tuhan. Boy hita taripar siat tahun naburuk 2025. Tu tahun na baru 2020 nomon. Di bagasa kai pasod doho las ni roha. Buasa pola ikosido mauliate hita. Ala songonon na taoni bulan Januari 2025 nagodangat dongat tajolma di Portibion martangiang marcita-cita tuadopan itu hata anggia sahat nian ngoluna sida tujung ni tahun 2025
Alai godak siana kadongat tanah marcita-citai dang boy sahat alanya kapajowon nasahat tunasidabi hape hita boy sahat jala taripar tubona ni tau 2020 onomon dakkolat taripar godang dongat tanah taripar alai godak siana kadongat tanah taripari setadi holako sana mataripar dang naboy be makatai molo komputer di rumah sakit nunga mangguit komputer residai lapatanna dang naboy be dongana makatai HP hita sehat sahat tunuain opatari manauk tadalani tahun 2020 nomon di bagasan na opatari ope nunga ta godak ta begi akan masa godang akan nauk parjolo borhat HP hita sehat boy marpungu di minggut sadarion sudei dakkolan alani gogota dang alani malota dang alani kehebatatta alai turpuk sadarion ayat 20 madok sian hamoraonna dapotan asini roha hita lapatanna holan alani asi dohot tolongi rohani debatado ubai buhita taripar tubonani tahun 2020 nomon dangalani burjuta dangalani hebata betul-betul holan alani asi dohot tolongi rohani debatado tuhita dang nau burjuak kita siana kadongata nafsu bui taripari alai disomba belgani holongi Tuhan itu hita diasi dihaholongi Tuhan ido hita sahat tunuai. Hamuna kadongan marhite evangelium misi Johannes diturpukta sadarion. Dakkola saunari diasi Tuhan hita. Dakkola dibona di tahun 2020 nomon diasi Tuhan hita. Alai sia mulai na jolope nunga dihaholongi Tuhan hita. Didok diturpuk tahun rodo ibana tu portibion lapatanna tibudo diasi dihaholongi Tuhan hita sia mulai najolo sia mulai madabu si Adam dohot si Hawa tu dosa pitor diasi dihaholongi Tuhan ido hita ima marhite naro Kristus tu portibion nata pestahon 2 minggu nasalpu marhite hatu tubuna tubuh Tuhan Yesus roi bana tu portibion lao paluaho kita jolma paluaho portibion tarlubi sianaka dosa sianaka hahaciton sianaka masalah tantangan natarupi di ngolutta di portibion tutu tunga palasi rohani Tuhan itu hita alani asido hotolonga di tau Yesus akan hacit lao paluaho kita jolma hamuna kadongan dia perayaan Natal nungata kasta paihut-ihut tubuh Tuhan Yesus di barani pinahan di nganan nalea lao makokop paluaho kita di banua gijang nganan nana sangat tahta harajon alai ditinggal honi banai alani holonga alani asia mamerek kita roi bana tu portibion salele ngoluni Yesus di portibion nahaci natinaona lau makokop paluaho kita jolma manusia hola mulai sorang gope Tuhan Yesus nungarona sangat mi portibion mado di dia ibana nai baru tubui asadoho tami marsobatu ibana alai nanaing mamunu do sakap rencana ni nasanga di portibion salele pangulao ni Yesus di portibion torusona lele ibana jala di ujungnya ikomate ibana di hau pinor silang nahaci natinao ni Yesus salele ngoluna ala sido hotolonga lao paluaho kita jolma ala nido asa di hati dako diturpuk daon sugodang jolma di portibion manolak dang majakon ibana dia buktina ditolak dang dijakot Tuhan Yesus halak Yahudi
mamunu Tuhan Yesus ima patuluhon dang dijakon nasida dang lomorohan nasida mamereng Yesus sibuak kaluao tu portibion alania kamanginang sude di tau Yesus holan alania sido hotolonga lao baluahon hita jolma manusia nahaci dongoluta di portibion takas do di bereng tuhata sudia kana masa di hita alai alania sido hotolonga roi bana tu portibion lao baluaho kita sia sudi arsak parukilon na tadopi di portibion ima nau balga asido hotolong rohani tuhata tuhita dakkola sonari diasi Tuhani hita dakkola dibonani tau 2020 nomor diasi tuhata hita alai sia mulai najulu sahat tunuang nakwa katikina nengro diasi dihaholongi Tuhani do hita hamua kadongan opatari manauk tadalani tau 2020 nomon sadar manak so sadar hita sasitonga penuh pergumulan gok suku-suku dongoluta saliring naopatarion bohado kami di tahun 2024 ahado namasa dingolu nami di tahun 2024 mabiar hita suku-suku rohata aladang adong jaminan na pasti dingoluta dakta boto manak songo dia tahun 2020 nomor dingoluta arsak manang las niroha nama satu hita di tahun 2020 nomon hamu kadongan nian ngagodang akka peramal nama coba meramalkan manak songo dia tahun 2020 nomon alai hira sude akka peramal madok dang jauh beda tidak jauh beda tahun 2026 sia tahun 2025 lapatanna masa dope di tahun 2020 nomon akka bencana banjir akan kebakaran doho takkan asing lantu hati na dongolu-ngolu di Portibio di tahun 2020 nomon adong nama dok merdabua pesawat di tahun 2020 nomon alai sudai holar ramalan doi dan adong apalah napasti alai napasti imahatani Tuhan di turpuk tahun di pabor hatu hata hita marhite hatani tuhata nama dok sian hamoraona hita majalo asido tolongi rohani debata lapatanna songo kolongi rohani debata di hita di tahun nasalpui songon ido musebalgani holonga asini rohani Tuhan di hita di tahun 2020 nomon dongana pasu-pasu ni Tuhan ido hita dia kapardalanan ningoluta dang mungkin madiar hita dang mungkin pasoboni Tuhan ibe hita ala asido rohana mamerek kita nakwa katikina nengro tabani Tuhan ido aka pasu-pasu aka silas ni roha di hita molo botul-botul hita marpos ni roha tiban alani aka manginang asa didongani ditabai Tuhani aka pasu-pasu silas ni roha di hita terlebih di tahun 2020 nomon ikut tok-tok kita marpos ni roha holat tibana Tuhani matabain nagabe pos ni rohata Tuhani matabain nagabe parsigatung ata molo Tuhani ta parsigatung dingoluta manak songo dia petaon dalan anak si dalanat tadi tahun 2020 nomon manang na ladi pedala si dalanat tadi tahun 2020 nomon molo gogo ta haul ta tiup tangan ni Tuhani dan mungkin madaru dan mungkin tarsiladiti tadi ngoluta alania kamanginang marpos ni roha holatu Tuhani mahita Tuhani mata tiup Tuhani mata parsigatung di ngoluta di tahun 2020 nomon pos rohata torus do tangan ni Tuhani radi macakok kita ido di haholongi hita dia si Tuhani do hita nang di tahun 2020 nomon hamuna kadongan dina suku-suku rohatan wain dina boha-bohao kita madalani are-are ni ngoluta di tahun 2020 nomon hata ni tu hata turpu jamita sadarion
pabor hato kita lau madalani ari-ari ningoluta di tahun 2020 mon marhite namadok sian hamoraonna sian asido hotolong ngado hita majalo dapotan asido hotolong iroha lapatana torus doa sian ni Tuhani hita torus doa holongan ni Tuhani hita songo dia Tuhani mangasi makaolong hita di tahun nasalpui songo nido muse Tuhani madongani hita makaol mangasi hita ngolo betul-betul marpos ni roha hita tu ibana halak na marpos ni roha tu Tuhan dang dilihat kesempatan nanggo 1% maka posinasing alai 100% ibana marsigaltung marpos ni roha holat tu di bata alania kamanginang hatani Tuhan turpu jamitat sadarion pabor hato kita diasi dihaholongi Tuhan do kita nang di tahun 2020 nomon alani unang madiar unang boha-boha behita madalani are-are ningoluta di tahun 2020 nomon ai diasi Tuhani do kita sia mulai na jolo sahat tunuang naktua katikina nangro dang mungkin margabus Tuhatai asal betul-betul hita marpos ni roha marsigatung holat tibana hamuna kadonga saha porsiaon taha porsiai pos marohata di Tuhan debata donganan ramotan di Tuhan ido hita unang boha-bohao kita di ngoluta molo boha-bohao do pehita molo madia ro pehita manguduti manoruso pardalanan di ngoluta di tahun 2020 nomon ima buktina dang apala betul-betul lo pehita porsea marpos ni rohatu ibana molo nunga betul-betul hita porsea tutu hatai dang mungkin nabiar dang mungkin ganggu rohata alania kamanginang tauduti mapardalanan ningoluta ta toruso mapardalanan ningoluta di tahun 2020 nomon marhite na torusita marpos ni roha porsea tu ibana diasi dihaholongi Tuhan ido hita manak tu dia pehita mangalaka mananga hape ulauta sigano pari di tahun 2020 nomon pos marohata diasi dihaholongi Tuhan ido hita amin martang yang mahita ale tu hadebata manamina marhabang sa di Banua Gijang mauliate puji-pujian di sobahor rohanami Tuhan di minggu nami sadarion minggu parjolo di tahun 2020 nomon di paingoto kami Tuhan di paposoro hanami di minggu parjolon lau mangruti ngol-ngol nami di tahun 2020 nomon marhite hatam namadok diasi dihaholongi hodo kami sia mulai na jolo nuaeng naktua katik kinanangro ido tu hapos ni rohanami lau manguduti pardalanan ningolunami di tahun 2020 monomon alani Tuhan mangido kami sai tangamuna badia ima Tuhan napa borhato kami madalani ari-ari ningolunami di tahun 2020 nomon joloani hami dia kadalanan aksi dalan nami joloani hami dia kaulaun aksi ulaun nami joloani hami dia kapikiran aksi pikiran nami unang loasam itu hamangalak kaso mardong adohoto di tahun 2020 nomon jala tangan munabadia ima Tuhan nama nomu hami muse di ujung tahun non asa sahatami tu ujung tahun 2020 nomon jala tari par muse tu akatao tahun naik pasahatomu Tuhan hodo tu hapos ni rohanami hodo tu hapangadu-aduan nami asiroham haholongi hami Tuhan di tahun 2020 nomon tabaya kapasu-pasu akasilas ni roha di ngolu nami nang di tonga-tongani keluarga nami asanggia marhitisiani Tuhan lam hutadahami asidoh tolong pos roha nami Tuhan mana tu dia hami mangalaka di tahun 2020 nomon mana ngahasi udah pikiran nami ho matok tong madongani hami asanggia akadala nanak sidalanan nami anggiat nanga kaulau nanak siudaun nami doho akapikiran nanak si pikiran nami gade pasu-pasu gade silas ni roha di tonga-tongani keluarga nami suak songoni matuhad di minggu nami sadarion hubua kami tu adopamu
dinau kutangi hokami marhite tikting warta di tonga-tonga ni huriam. Ima tuha pasu-pasum na di basa-basa hoko sada dana boru di keluarga nyamanami marupa sinaga inang boru nader. Taka susah dari hami Tuhan. Tuk pasu-pasubo. Yanak ko poso-poso na pinalumehombo di tonga-tonga ni keluarga nasida. Alani mangido hami tuakatik kinanengro. Say tabay hahipason. Tabay gajang yumur. Di anak ko na pinasaha mo di tonga-tonga ni keluarga nasida. Asa gabe ruas na burjumu seibana tuakatik kinanengro. Suak songoni matuhan. Nang dinatoras. Tabay gogo hahipason. Lean gogo dinasida. Asamar gogo natoras manugunogu dana hihob Bartolomone roham. Suak songoni matuhan. Hubak kami tuadopam. Akadongan nami ruas ni huriam. Namar ningok dia ka ulang tahun nasida di bagasatikion. Ulang tahun katutubu doho pardong asyaripeon. Lam tabaya kapasu-pasu silas ni roha dinasida. Tabay gajang yumur doho tahipason. Asanggia marhite sian itu halam di tadana sida sido tolong. Suak songoni matuhan nang di minggu nami sadarion. Macai toro ruas ni huriam na di bagasap parsahiton. Tarlubi matuhad yamanami amang te lubis we dua. Na tongon wengok name di rumah sakit Meilia. Nang di Sirenal di Pangaribuan. Wek pitu na tongon wengok name di rumah sakit Polri. Nang diamanami amang asiburian. Wek pitu na tongon wengok name di rumah sakit Polri. Nang dinanami inang nainggolan boru sinaga. Wek sia na tongon wengok name di rumah sakit Haji. Nang di si Elsa boru parapat. Wek 10 na tongon wengok name di rumah sakit Duren Sawit. Nang di si Bernardo Gabriel butar-butar wek pitu na tongon wengok name di rumah sakit Restukasi asirohap Tuhan di sudea kadongan nami na di bagasa parsahitoni masih holo pehami Tuhan lianomu akagajang nyumur lianomu Tuhan hamalumo dinasida asanggia tu akatikin anangro marolopolo pami toktong mamuji pasangapoko. Alani Tuhan mangido hami surduk kotanga munabadia nagok pasu-pasui majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti asanggia marhite tangami Tuhan sahat tamalumon nasako itu nasida pasu-pasu akaubat na pinangan nasida pasu-pasu akatangani parubat asanggia marhite kaiboy tumibu bolok tanggal parsahito ni siapa matang nasida suak songoni matuhan nang di minggu nami sadarion hubak kami tu adopamu keluarga natongo di bagasan arsak paru kilon di siala naung jumolo ni anakmu ina nahina holongan nasida sia tonga-tongani keluarga nasida ima inanami Veronica boru sinabela hinabaluhon nyamanami Denis Sibarani asiro hatu hadisude keluarga sisolhot natinadikon ni nanami suruh todim nabadiai manorang rohado pikiran nasida asaunak saitu matangi sunang mangadungi nang madele nasida alian gak makirim nasida Tuhan dia kapasu-pasu silas ni roha naik patongono mutu nasida tu akatik pinanang roh apuli rohani amanami sibanari apuli rohani boruna sitio asanggia tu akatik pinanang roh marlas ni roha nasida mamuji pasangapoko suak songoni matuhad di minggu nami sadarion nanaing mula be mahami madapot tonakai bagas nami asirohat Tuhan dongani ramoti hami dia kapardalanan pada wakabatabat pada parmaran palas rohanami Tuhan boy pajupang dohotakan awawolongi hami di bagas nami bi asiroham di hami Tuhan di tahun 2020 nomon lam tabaya kapasu-pasu silas ni roha di tonga-tongani keluarga nami tabaya sidoho tolong tabai Tuhan kapasu-pasui asanggiat di bagasalas ni roha kami Tuhan manorusop pardalanan nami di tahun 2020 nomon jaro Tuhan elehelek panggiduan namion marhite-hite guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di namarede hita bukwede onom ratu sia pulusia
laos tapasaha mapelean na paduahon. Roham Tuhan ada
Raos jongjong mahita. Di lautan yang dosaki, kau biara hati. Alai Allah niasihimi mardamero haki. Ali de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silelew na denga dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehomi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabe wap na hutsus di julum. Pasu may jalaramoti. Asa hupara siya kami peleanon patibulhok karajaomu. Dito nga tonga ni Huriamdo di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami godang isilelew mi tuhami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehoni, rudi pamataku. Osado gogogi, rudi saluhut hartaku. Upasahat Tuhan, Alia manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say ro maharajaomu. Say saw malomoni roham di Banua Tongao songo na di Banua Gijang. Leo matuhami sadariok kanguluas siapari. Sesama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na punang harajan, dohod hagogoman, rodi hasarapan, saleleng nileleng na. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata mabuhina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasaor homadame na tutod di munabi. Shalom. Selamat tahun baru marihita saluna. Selamat tahun baru.
Jehovah di